Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Sobse poila, moi laga last video te, moi eta Republic Day laga, etu gulti koina thaka, tate moi eta etu maaf mani ase. Moi tate 22nd March 1955 etu koa toh, etu gulti hoina thakise. Etu Naga Republic Day toh hoile toh, 22nd March 1956 te ase. Etu nimite moi tate ekta etu clarification ekta di ase. Viewers khan, apuni khan etu bhabi kene sida kuri lobi hoi kene moi etu ekta request kuri ase. Aru moi etia toh moi out of station te thaki ase. Aru bi moi kote kote thakile bi moi Naga manu toh ekta hobo lagi ase. Naga manu laga right etu ekta kuri loi kene unity etu thaki kene moi khan etu fight kuribo lage. Etu moi laga mon te thaka para moi etia ghor te nathakile bi, out of station te thakile bi moi etu bhabi kene thaka para moi etu aji bi etu kobole aji bi yate ahi kene ase. Etia Naga factional leaders khan, etia Naga national workers khan bishi group hoi jaise. Poila etu ekta thaka time te kiman bi sundor thakishe, moi enaka bhabishe. Poila moi khan laga bura khan koi kena ja laga, tai khan etu bosti khan logote aru business khan logote aru kon logo hoile bi tai khan etu tax collect kura moi khan etu hunibo para nai by illegal. Hoile bi tai khan poila etu tax law toh hoile toh tai khan toh legal para loi kena ahise. Etu moi khan etu sob janise. Aru bosti manu khan bi tai khan ke dia toh khushi para di kena ja laga etu bishi hunibo parise. Kunba toh khushi pai kena donation alag alag bi dia laga etu bi moi khan hunibo parise. Moi etu khan bi bar bar koi kena ahise. Etu time te toh kiman bi sundor thakise Naga national workers khan. Aru public manu khan bi kiman mon aram hoi kena tai khan ke modot kuri ase. Moi enaka bhabishe. Aru tai khan dukh paile bi public manu khan sob mon milai kena kam kura para tai khan laga life etu dile bi, sacrifice kurile bi eku bhoi nakhai kena tai khan kam kuri kena ahise. Aru etia laga situation Naga manu khan ebar sabi kiman faction hoise. Etia 28 hoise enaka koi ase. Ekdum asurit lagise enaka hunia time te. Kinaka Naga manu, public manu, business manu, nijor pet palibole kam kura manu survive kuribo paribo? Ekta jaga te jabo, sob jaga te tax, tax, tax he hoi jaise. Eneka he thakise hoile Naga manu nahobo naki? Moi etu Naga factional leaders khan logote ekta request kuri ase. Ekta kuri lobi. Poila Naga manu kote shuru kurise, ki fight kurise, etu he loi kena moi khan age jabo lagi ase. Etu naho tak toh Naga manu piche te harai jabo. Moi eneka he bhabi thake. Ajikali moi khan sai kena aha time te public manu nijor laga pet palibo hoi kena kam kura manu napare hoi kena bishi dukh para he kam kuri na aha laga dikhise. Ekta kiba kam kuribo, ketia tax ahibo, etu he mon chinta, mon aram nahoi kena thaka laga etu he dikhibo parise. Moi nijor laga soku para dikhia, moi bacha time te kunba laga factional group khan ami khan laga bosti te ahi kena ekdum kara para ki ki demand kura laga moi nijor laga soku para dikhise. Bosti te ahile bi tai khan leaders khan ke bi bhal para kotha nakore aru hodai threaten etu he kotha koi kena ja laga etu he hunise. Aru etu ration khan manile bi by force para mani kena ja laga moi etu nijor laga soku para dikhise. Kiman monso, kiman kg etu laga time age te ani dibi, etu jaga te ani dibi hoi kena order kura laga moi etu bi dikhise. Etu laga niche monso kg etu la niche etu bi nalobo, etu la opor bi nalobo. Aru chawol kiman iman kg anibi, etu laga niche etu la opor bi nalobo. Aru poisa bi 1 taka bi komti nakuribo, 1 taka bi bishi nakuribo. Eneka ekdum ekta force kuri kena public manu khan ke threaten kuri kena ja laga etu bi moi dikhise. Aru moi poila para etu khan bi moi sob koi kena ase. Aru bi kunba manu khan etu khan nahuni na thakibo pare. Etu nimite moi aji etu koi ase. Aru moi huni kena aha toh, poila Naga army khan, taikhan etu birai le bi, bosti bosti birai kena jai le bi, taikhan nijor etu kini na kha laga, moi etu bi hunise. Taikhan ki bosti logot, bosti khan di kena taikhan ke dise. Etu khan taikhan sob tirai kena ja laga. Aru etu laga opor para bi bosti manu khan ke die laga. Etu bi hunise. Poila laga aru etia laga ki difference hoi jai ase? Viewers khan, apuni khan ebar etu bi thik bhabi sabi. Poila laga nishina hobo lagi ase na nai etia? Poila laga nishina aru hoise hoile, Naga public manu bi poila nishina hi modot kuribo na ki? Ajikali para bi bishi pabo na ki? Moi eneka hi bhabi jai ase. Poila toh ekdum khushi para di ase, free para. Nijor laga mon khuli kena dia laga ase. Hoile bi ajikali laga dia toh apuni khan hi sob toh jane, keneka di kena ase. Kotha ki olai kena di kena ase. Apuni khan bi etu sob jani ase. Etu nimite Naga factional leaders khan ekta group hoile bi uthibi na. Uthi kena sob ke matibi na. Sob manu ahibi, moikhan ekta kuri lobo koi kena olabi na. Etia tak ekta group bi moi eneka ola dikhia nai. Ekta factional group hobi nijor laga stand etu ebar chari kena, sathi khan moikhan ahibi, moikhan eki logote poila Naga moikhan laga forefathers khan kina fight kurise, ki fight kurise, eki logote ahibi, moikhan etu fight kuribo. Nijor nijor laga jaga charibi. Ekta common, poila Naga manu kote shuru kurise, ki fight kurise, etu fight kuribo hoi kena ekta group bi etu khara kuri na thaka etu dikhibo para nai. Apuni nijor laga stand charibi ebar. Chari kena apuni la sathi khan ke matibi. Sob manu ahibi. Apuni etu uthi kena matise hoile, apuni ekdum ekta visionary leader ekta ase. Moikhan etu ekta kobo pare. Hoile bi etia tak ekjon bi eneka laga kotha ola toh moi dikhibo para nai. Etia NGOs khan alag alag khan, taikhan ekdum mon di kena taikhan bi kam kuri ase. Bishi khushi paise. Peace nimite, unity nimite. Hoile bi khali taikhan koi thakile bi etu naparibo. National workers khan bi olai kena etu kotha etu olabo lagi ase. Aru bishi NGOs khan bi taikhan kam kuri kena mon di kena kam kura dikhi ase. Hoile bi galti laga jaga te taikhan laga focus kuri kena ja, etu bi dikhibo parise. Etu nimite he etu success hobole napare naki koi kena moi bhabi thakise. Kile mane Isor toh Naga manu ke toh blessing kuri kena ase. Tate blessing kura jaga te naha tak toh Isor toh moikhan laga jaga, moikhan laga rasta etu nakhulibo naki hoi kena moi etia tak bhabi kena, etia tak mon te bhabi kena jai ase. Viewers khan, apuni khan ki bhabi ase? Apuni khan laga comments, apuni khan laga mon te bhabi kena thaka, etu comments jaga te likhile bishi bhal hobo. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important. Bishi manu bi etu toh eku nahoi nishina bhabi thakibo pare. Hoile bi etu toh ekdum important ase. Ekdin nahole ekdin apuni lagibo. Etu para moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.